Etu para ahibi, right thinking citizen Naga manu khan sob. Awaz uthaibi, aro galti kam kura ke strongest punishment dibi, aro victim ke justice dibi. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Chings Kucham, Naga Mountain Boy. Aji ami khan as a Naga, right thinking citizen, sob pra awaz uthabo lage. Lingrijan Colony, Dimapur te ekta minor bacha 14 years ke rape kura aro assault kura etu huni kena, dikhi kena, mon te bishi bika para aji etu video loi kena ahi ase aro awaz uthai ase. Etu minor bacha 14 years tu hoishe koile toh bia bhal najana la time aro age te ase. Etia time tu hoishe koile toh tai ke education bhal di kena, nurture kuri kena, tai la life age loi jabole la time ekta ase. Aro yate ami khan sabi, bura manu 60, 70 years khan pra rape kuri kena, assault kuri kena, etu bacha andhera te suku pani olai na tai ke rakha ami khan huni pai ase aro dikhi ase. Aro etu bi tai ekla nohoi yo, tai la sathi khan ke bi use kuribole di. Ekjun pra nohoi, duijun, tinjun pra etu bacha ke dolls nishina, baby doll nishina use kuri dia. Rape kuri kena etu bacha ekbar duibar nohoi yo, sal sal kandi kena andhera te suku pani olai na rakha ami khan dikhi ase de. Ami khan la society te etu hoi ase. Etu huni kena, etu dikhi kena, mon te bishi bika ase de. Mon te bishi cholai ase de. Ami khan la Naga society ke bi enia happen hoi naki? Enika mon te bika ase de. Etu manu na saman ekta ase? Manu nohoi na saman ekta nishina use kura ami khan dikhi pai ase. Etia moi ami khan forward manu, thun manu, sob nohoi de, kunuba bia kam kura, tai khan ke ami message dibole mon ase. Etu bacha rakhibo karne toh apni khan ghor te madad kuribo, education bhal dibo, age te loi jabo, enika apni khan loi ja ase. Aro etu 14 years la bacha, parents, family khan pra great expectation te patha ase de. Tai ke moi la bacha ke education bhal dibi, bhal rasta te loi jai dibi, shikai dibi, tai la life age loi jaibi, aro education bhal dibi de, enika parents khan pra great expectation te, moi la bacha ekdin toh bhal manu hobo, enika patha ase. Aro sabi aji toh hoishe koile toh, etu bacha rape kuri kena, suku pani olai na, kandi kena, sal por andhera te, ama baba nathaka jaga te, khandan family nathaka jaga ekta te, etu bacha kiman dukh hoina, dukh paina, suku pani giri kena ahishe. Ami khan ekbar bhabi sabi. Aji yate ami khan sai lobi. Tai ke education dibole charibi. Nem sem bhal sikabole charibi. Tai la life age jabole charibi. Etu chari kena tai ke aji ki sikhai dishe ami khan la society te? Etu bacha la dukh toh hoishe koile toh ami khan hunibole napare, sabole napare. Bishi ama baba nathaki kena tai ekla andhera suku pani te sal sal thaki kena ami khan jani pai ase. Aro sabi, bia kam kura manu khan, moi la viewers khan, ami khan sob bhabi labi. Etu happen hua toh, nijor la family ke, nijor la maiki ke hoishe le kena hobo? Nijor laga bacha, nijor laga bhuini ke hoishe le toh kenika? Aji ami khan manu ekta laga jivan te, life te happen nohoa para ami khan eku nohoa nishina pai. Hoile bi ketia etu ami khan la life te ahibo, tahan la family, takhan la didi bhoni khan toh kandia te suku pani ola mon dukh te share kuribole napara problem bhuki kena ase de. Ami khan sob dikhi ase aro jani ase. Ami khan sob etu ami la life te hoishe hoile toh kene hobo enika bhabi. Aro bia kam kura manu khan, etu apni la maiki bacha ke happen hoishe hoile toh apni ki jawab dibo? Etu bhabibi. Ami amar Eastern family parents khan ke etu message dibole mon ase. Hoi, buji ase. Dukhiya hoa pra, dukh hoa pra, bacha ke education dibo napara pra, manu laga ghor te aji nijor la bacha servant hoina, kancha mini ekta hoina pathaishe. Ami khan sabi, parents nathakina, amni amoi khan nathakina, etu ekta la bacha toh sal sal kinika dukh pra thakina aishe. Ami khan aji dikhi pai ase. Oi, poila toh hoishe koile toh bishi ami khan Eastern khan dusra la ghor te rakhi kena enika thakina aishe. Bhal manu bi bishi hoishe. Hoile bi aji toh etu kam nijor la bacha dusra la ghor te servant kurina, mini kancha kurina rakha, etu toh stop kurile bhal ase. Kile hoishe koile toh etu bacha ekta toh life banabole, education shikibole chari kena aji ki kam sikai dishe. Aji ami khan ki log pai ase? Ami khan la society te dikhi ase. Yate pra ami khan lesson lobo ahi kena etu life turning point ekta ami khan ke hobo. Lesson dangor ekta hobo ahi kena. Ami khan Kohima Dimapur te hoile bi, kote purile bi, ami khan bosti te purile bi, sob government school te puri ase. Same desk book, same teacher, aro same school, same textbook. Etu Kohima Dimapur te hoile bi, nijor bosti te hoile bi, etu same textbook pra shiki ase. Etu pra bosti te hoile bi same lesson pai ase. Etu pra ami khan olop effort dibo lage. Etu ase. Ami khan bacha khan ke time nadi, effort nadi, etu pra ami khan bacha banabole napare. Bacha la life banabole napare. Ami khan pra effort dishe le toh same bosti te puri kena bi tai la life banabole paribo. Enika ami khan same bosti te etu kitab, etu textbook dhurina purishe le toh, aro effort dishe le toh etu bacha la life banabole paribo de. Aji ahibi ami khan asa nakha, right thinking citizen khan sob age te ahibi aro awaz uthaibi aro bia kam kura manu ke kanun te thaka nishina sai sai toh dibi. Strongest sai sai toh kanun te thaka nishina dibi. Enika ami khan awaz uthai ase. Aro ami khan Naga manu khan maaf kuri dia pra future nadikhi de. Ami khan la society te maaf bishi kuri di. Etu pra bia manu khan pra advantage loi. Tai khan ke toh maaf kuri dishe. Etu pra eku nohobo ena advantage loi na bia kam kuri na ami khan la society toh bia phale loi ja dikhi ase. Etu pra maaf kuribole charibi. Aji bia kam kura manu khan ke strongest sai sai kanun te thaka nishina dibi. Enika hoishe koile toh ami khan la future te enika happen nohobo aro future bhal hobo. Etu pra ahibi right thinking citizen Naga manu khan sob awaz uthaibi aro galti kam kura ke strongest punishment dibi aro victim ke justice dibi.